วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะทำอะไรดี so what are we doing today I'm trying to cook a very quick roast dinner oh hello how are you I'm good what are you doing I'm making my cheese sauce so it's just getting to the vital moment now I just need to make it the right thickness there's no cheese in there yet let's put a bit of cheese in like that make it cheesy melt the cheese because normally it takes hours for me to do a roast dinner so I'm doing using the microwave I am using the oven so I'm doing carrots and peas very traditional English dish I'm doing the carrots in the microwave I'm doing that in the microwave with some butter on and cauliflower cheese which has to be baked in the oven I've just made the cheese sauce and I've got some beef and that's fillet beef so it cooks very quickly in the oven I admit I've got Aldi roast potatoes. They're covered in goose fat and they're really good. And frozen Yorkshire pudding, because they take a long time to make as well. So anyway, we'll see how it turns out. But I reckon it might work. It should only take half an hour. So what do we cook? Roast beef and Yorkshire pudding. Is it like a Sunday roast? Well, you can have it any day you like. Yeah, but today is Sunday. Today is Sunday. Aldi roast potatoes. Nice hot tray for them to go on. We'll see how many we want. How many do you think we want? I think I want 4 each. Okay. But is it small though? 5. 8, that's very small, that one. I'll put a bigger one up there. There. In they go. Easy, wasn't it? No peeling potatoes. Yes, it's easy. Next, I've got to get ready for the cauliflower cheese to go Okay. in. I just need to soften up, cook the cauliflower a little bit. In microwave. 5 minutes. วันนี้ผมไม่ได้เป็นลูกมือเลยนะครับวันนี้ก็ให้เดวิดเป็นคนทำคนเดียวเลยนะครับ Are you excited? No, I'm worried. ตื่นเต้น You ไหม said that. I don't know. Oh, so you don't know, but you're just saying it anyway. I think it's around 2 minutes not solve enough, so 4 minutes okay. Okay, 4 minutes is up for. Yeah. นะครับก็วันก่อนเราก็ได้ซื้อสับปะรดมาแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆเราเดี๋ยวให้ดูนะครับมันจะมีลูกใหญ่มากเลยนะนี่นะครับเราซื้อมาวันก่อนเนาะก็จะมีสับปะรดลูกใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็สับปะรดนะครับแล้วก็จะมีอะโวคาโดลูกหนึ่งจริงๆผมว่าจะกินกับสลัดนั่นแหละแต่อะโวคาโดมันไม่สุกอ่ะแข็งมาก talking about that? แข็งมากเลย I'm not cooking avocado. I'm not talking about you I'm talking about we bought stuff the other day I just show you what it look like the big Too hard to eat. เดวิดว่าแข็งมากเลย 400, bit over 400 grams. Okay. Really nice. Potatoes are going nicely. Potatoes are going nicely. Look. Oh, that looks good. Okay, so we put that on there, like that. Put that on there, like. Actually, we put the extra bit on the end, like that. Okay, good. Next. So what's the next one? Cauliflower. เป็นเรียกว่า Here's the cauliflower. And คือวันนี้ผมไม่ได้ช่วยเดวิดทำอาหารเลยนะครับวันนี้เนาะก็เป็นคนถ่ายอย่างเดียวนะครับนี่ขยันมากเลยอายุขยันนะ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดตามช่องเนาะก็อย่าลืมเลยนะครับติดตามช่อง m ออสซเนาะก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับของวันนี้เนาะเดวิดเป็นคนทำอาหารเย็นให้ผมทานส่วนมากผมเป็นคนทำอาหารไทยนั่นแหละแต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งนะครับเดวิดต้องคนทำ okay, that's good. More cheese on the top. Like that. Making it. Yes without bread Without bread. There we go. That's ready. Hot. Don't pick that up. And then that one goes in here too. Which will not too hot under yeah put it there. Right. กี่นาที Now we can relax. ก็นะครับตอนนี้ก็ของทั้งหมดเกือบลงเข้าไปในตู้อบแล้วนะครับก็เป็นตู้อบของ Oven เนาะก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมให้ดูนี่นะครับก็มี 3-4 อย่างนะครับฝั่งนู้นเลยแล้วก็นั่นแหละก็กับข้าวง่ายๆนะครับวันนี้อาหารง่ายๆ so today is quite easy are you stressed It was easy for you. Are you stressed? Not easy for me. Not easy for me. I was going to do it all in the air fryer, but air fryer เครื่องเล็กไปไม่พอ I reckon I could have done the beef and the potatoes in there at the same time. yeah but no it's not enough space not enough space ไม่พอเพราะว่าตัว air fryer ของผมแค่ I think it's 1 kilo
มา air fry Uh, อย่าไม่ใหญ่พอนะครับก็รอประมาณ Oh, it's good. 20 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามากิน Sunday roast ด้วยกันนะครับตื่นเต้น I'm not making gravy either. I've got the microwave gravy. What are you lazy It takes hours if you make a roast, you know. and you're not sure what the taste like I think gravy like this easier We've been at the Italian festival this afternoon, drinking Yeah. Aperol Spritz. no No, Orange juice. Okay. So I haven't time, you know. ใช่ครับก็ So ทำเป็นอันนี้ซื้อมาสำเร็จเพราะ this ว่า is quite nice. It just microwaves. ทำไมโครเวฟเลยง่ายดีสะดวกดีนะก็นะครับตอนนี้เราก็ what do we have over there That's my cauliflower it's cheese. too hot not Too hot. We're just leaving that there. We've got the meat out. How That's do you- resting for 10 minutes. ใช่ And we're just doing my Yorkshire puddings, frozen. Yorkshire ones. pudding. Frozen Yorkshire why you puddings. not make yourself It's too much work. เดวิดไม่ได้ Frozen ทำ ones เอง are ครับ quite good. 4 minutes in the oven 4 นาที from frozen. 4 นาทีนะจ๊ะ And in a little while, I'll do my peas and carrots and the gravy. I didn't know we have pea too ไอตัวไอ้ They're เขียว frozen. ๆกลมๆ frozen ช่วงนี้ก็คือของแช่ทุกอย่างนะเด็กคนนี้นะผมขอบอกเลยว่าฉันขอ2 อันละกัน Cauliflower. cauliflower นะก็เป็นกระหล่ำดอกนะครับแล้วก็ชีสอยู่ข้างบนนะครับก็นะครับนานมากๆเลยนะครับที่เรานะครับไม่ได้กิน Sunday roast I think long time already How long? Oh, I haven't done one for long. นานนะครับนานมาก You don't normally like it. ๆnot really but it's okay I give it a go one more chance one more time I think every time is Eddie not happy No. They all have to live in England and eat English food like this every day, probably. no I don't think so Not think no so? no Only on คนไทย Sunday. ก็กินข้าวเนาะกินอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเนาะแต่คนไทยทำอาหารได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่เป็นปัญหา Okay. frozen pea Frozen peas. Right, is that enough? I think that's enough because you don't really like them, do you? not really I just put a few more. you can keep that and doing something else เป็น baby pea นะครับว้าว they look good In Europe, well, in Europe, we're not in Europe. in England In England, we like our food hot hot, นี่นะครับ not Thai style, cooked earlier that day. Gravy. วันนี้เดวิดเป็นคนทำอาหารให้ผมหมด You เลยนะ wanted 4 pieces yes 4 potatoes. There's a spare one there. ก็นะครับนานมากๆเลยครับเรามากินอาหาร Sunday There's roast one ด้วยกันนะ there. มันจะ Sad. too much Okay. นี่ก็เป็นนี่นะมัสตาร์ดเนาะ Oh, and we need. Okay, I put that one back. We use this. Okay. Okay. Cauliflower cheese. มาครับมาฮอตๆเนาะ No, it's all right now. Try and make it look beautiful, but I'm a long way away from it. It's not easy. There. Okay. One. Let me put I some. want cheese on top Do some crispy cheese there. okay beautiful ไหม I got the beautiful, more beautiful looking bit Yeah. with the crispy cheese. มาครับมากิน Sunday roast ด้วยกันนะครับเป็นอาหารสไตล์อังกฤษเนาะ And then, there's still small cauliflower. I might have it. What do I have? Cauliflower. And I have some peas and carrots there. Don't think they look the best. I think I overcooked You the make carrots. yeah I think the carrots are well. you They're supposed to cook together traditional English time, like English food. Overcooked carrots okay and gravy. okay yes you can put on top gravy like this on your meat. เดี๋ยวให้เดวิดทำให้ผมดีกว่า Nice gravy. You yeah you see. can put on top for me yeah so you can see Sauce Yes. on like that. wow Okay. okay thank you Let's see how we go. okay See what it tastes นี่ like. นะครับเดี๋ยวไม่ดูนี่นะครับมาครับมากินอาหารเย็นด้วยกันนะครับ มาเด้อนานมากเลยที่ผมไม่ได้กินแบบนี้ I think the beef is quite good. เดี๋ยวเรามากินเนื้อแล้วก่อนแล้วกัน Peas and carrots are overcooked. But anyway.
Silence. no beef soft เนื้ออร่อยอ่ะใช้ได้เลย it's put Yoshi pudding with the You get some gravy on it. You need way a bit too of gravy crunchy on it. Oh, they don't need to be crunchy. กรอบเกินไปไหม Oh, they're very crunchy. Put some gravy on. They were always eaten with gravy on. that is บอกแล้วว่ามันนานเกิน I told you it's overcooked this one ใช้ได้อยู่นะครับมาครับคือผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไงผมก็บอกว่าผมทำอาหารไทยตลอดเนาะหลายครั้งมากเลยผมก็เลยแบบโอเคงั้นเดวิดเธอไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่ค่อยทำแบบข้าวนะครับผมก็เลยโอเคงั้นทำซันเดย์โรลแล้วกันง่ายดีนะครับก็นั่นแหละก็เลยตามที่เห็นครับอร่อยผมชอบอยู่นะเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวเกินนะครับชอบไหมวันนี้อร่อยนะครับ I'm happy the beef is good really I think this Yoshi pudding เนี่ยกรอบเกินไปผมคิดว่าไฟน่าจะแรงเกินนะครับแล้วก็ผมบอกเดวิดเนี่ยมันจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย I say too crunchy I tell you so you have to get it out take it out นะครับก็what's called this one potato มันโรสเบโต้ก็อร่อยนะครับซอสคือทุกอย่างอร่อยนะนานๆจะกินทีเนาะก็ถ้าเพื่อนนะครับชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมไปตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเลยครับช่อง m ออสซนะเดี๋ยวเราเจอกันในรายการนะครับสวัสดีครับ